Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veilma, palatist number 6 ja me lahendame täna kolm vektoritega seotud ülesannet, nii et saab siis lõbus olema. Aga hakkame pihta. Esimene ülesanne, lugege rahulikult tekst läbi, võite panna video pausi peale, sellepärast et tekst on pikk. Aga ma saan natuke ootan. Nüüd väga loodan, et tekst on loetud. Ütlen kohe ette ära, et see oli kitsa matemaatika riigieksami ülesanne. Aastat ma nüüd küll ei vaadanud, aga see polegi nii tähtis. Nüüd hoiatan ette ka, et kui mõni loom teeb siin hirmsalt häält, siis on tegemist hundimurdjaga. Nehatu tõugu hundimurdja nimega pätakas, nii et ta mõnikord siin häälitseb mul. Aga püüame sellest üle olla. Nii, hakkan pihta. Kolmnurga tipud on antud. Nii et siis järelikult võiks nagu märkida need koordinaat eljestikku, nii et miinus 4 ja 2. Noh, loeme ära siit, siis miinus 4, näete 4 vasakule ja 2. Nii et punkt A. Edasi 2 ja miinus 4. 2 ja miinus 4, näete, see tuleb meil siia, punkt B. Ja punkt C, 8 ja 4. Nii, 2, 4, 6, 8, 2 ja 4, see punkt tuleb siis siia. Nii et sellega on asi korras. Ma loodan, et punktide märkimine koordinaatelestikku ei ole väga keeruline lugu. Nii et ühendame ära ja saame kolmnurga. Näete, saime sellise kolmnurga. Nii, nüüd on siis midagi juba tehtud ja nüüd vaatame siis kohe edasi, mis edasi saab. Näete, joonestage kolmnurk koordinaat tasandile. Punkt 1 on tehtud. Koostage sirge AB võrrand. Aha, nii, punkt 2 siis. Ma värgin siia punkt 2. Kahe punktiga määratud sirge võrrand. Ma panen valemi kirja. Nii et siis x miinus x1. X2 miinus X1. No need valemid on olemas ka matemaatika eksami raamatus ise kaanel, nii et kellel on see raamat olemas, siis saab sealt vaadata. Ja kellel ei ole, siis tormab kohe poodi ja nõuab seda raamatut. Nii, valem on kirjas. Nüüd paneme siis arvud sisse. Nii et näete AB, no võtame siis siit. Ma panen kirja siia ka, et siis on lihtsam. Meil natukene jutustada neid asju siin miinus 4 ja 2 ja punkt B on siis 2 ja miinus 4. Nüüd, kes väga kindel endas ei ole, no kirjutage siia peale kas või x1, y1 ja x2, y2. Ja kui te võtate need punktid nüüd vastupidises järjekorras, ega midagi hullu sellest juhtub. Lõpuks see sirge võrrand tuleb ikka sama. Paneme arvud ära. Nii, x miinus miinus 4, no selge, x liita 4, jagatud, x2 miinus x1, kahest lahutame miinus 4, tuleb 6, edasi y miinus y1, y miinus 2 ja siis y2 miinus y1 miinus 2, miinus 4 miinus 2 on miinus 6. Edasi me kasutame nüüd võrde põhiomadust. 6 korda y miinus 2 on miinus 6 korda x plus 4. Siin muidugi võib nüüd mõlemad pooled kohe jagada 6-ega. Ma teen ka seda. Ja saan y miinus 2 ja teen siin nüüd paremal pool sulud lahti. Tuleb miinus x miinus 4. Et võibolla sai nüüd liiga kiiresti tehtud, aga kes nüüd ei taha neid sulgu või saa 6-ega jagada, siis noh, korrutage 6-ega ja siis pärast saab ikka sama tulemuse. Ja me saame, et y on miinus x miinus 4 plus 2, ehk siis see sirge võrrand on miinus x miinus 2. Ja nüüd ma teen ühe väikese pausi, ma näitan pildi pealt teile ka, vaadake nüüd. Mõned tähtsad asjad, mis tasub meeles pidada.
selle sirge tõus on miinus üks. Nii, k on miinus üks, aga kui sirge tõus on negatiivne, siis on tegemist langeva sirgega. Ja nüüd see tõus alati näitab tõusu nurga tangentsit. Nii et tangents siis mingisugust alfast on miinus üks ja see nurk on 135 kraadi. Ja kui te nüüd vaatate seda joonist, ma teen korraks selle nurga, näete, see nurk siin ongi, see on 135 kraadi. Ja vaadake, vaba liige miinus kaks. Aga vaba liige näitab seda, kus kohas see sirge läheb läbi Y-telje. On miinus kaks, näete, tõesti on. Nii et ma võtan need üleliigsed asjad kohe maha, ma arvan, et te nägite ära ja kes siis jätab meelde, on siis päris kena. Nii et võtan need siit ära. Vot nii, sirge on tehtud. Näete, sirge võrrand on koostatud ja nüüd koostage sirge võrrand, kui sirge läbib kolmnurga külje AC keskpunkti M. Aha, punkt kolm, paneme siis siit, jah. Punkt M. Kui me tahame külje keskpunkti, siis loomulikult nende otspunktide koordinaadid me liidame kokku, jagame kahega. Punkt A, miinus neli ja punkt C, kaheksa. Ma panen pikalt kirja, miinus neli, liita kaheksa, jagan kahega. Edasi, kaks ja neli. Näete, kaks ja neli, liidan kokku, jagan kahega. Ehk siis see punkt M tuleb koordinaatidega. No kaheksast neli ära, neli, neli, kahega on kaks, jah. Edasi 2 plus 4, 6, 6, 2, 3. Märgime selle punkti M ära, siis 2 ja 3. No näete, tõepoolest see punkt on siin selle külje AC peal. Nüüd joonlauaga mõõtma loomulikult ei hakka, aga mine hullud ja mõni mõõdab ka. Ja kui mõõdate, ega siis midagi halba selles ei ole, aga no gümnaasium lõpueksamil nüüd joonlauaga mõõta oleks natukene võib-olla primitiivne. Aga ajab asja ära, nii et ei ole hullu midagi. Nii, näete, sirge võrrand, see läbib seda punkti M ja on paralleelne küljega AB. Aha, ühe sõnaga vaadake, milles nõks on nüüd. Meil on antud punkt ja on öeldud, et paralleelne küljega AB. Aga mida me enne tegime punktis 2? Me koostasime sellise sirge võrrandi, mis läheb läbi punktid A ja B. Kahel paralleelsel sirgel on samad tõusud. Järelikult me teame, et selle sirge tõus ka on miinus üks. No, vaadake korraks, ma vean lausa, näete siit joon, näete noole, näete. Vot nii, selle punktis kaks arvutatud sirged siis võrrandist me saime teada, et selle sirge tõus on miinus üks. Ja läbi punkti M läheb nüüd ka sirge, mille tõus on miinus üks, sest vastasel juhul ei saa olla see sirge paralleelne selle sirgega, mis läbib punkt A ja B. Ja nüüd, pange tähele, meil on siis olemas punkt ja tõus ja punkt ja tõusuga määratud sirge võrrand valem. Y miinus Y1 on K korda X miinus X1. Paneme need arvud siia ilusti sisse. Y lahutada 3 on miinus 1 korda x miinus x1, aga x1 on 2. Ja nüüd teeme sulud lahti ja miinus 3 viime vasakult paremale. Ja saame, y on miinus x, siit tuleb pluss 2 ja siis tuleb veel pluss 3, jah? Nii et see otsitav sirge on siis näete selline, miinus x liita 5. Ja olemegi siis selle sirge võrrandi koostanud. Ja nüüd siis on öeldud joonesta see sirge. No nii, üks punkt on olemas, näete 2 ja 3. Leiame selle sirge pealt veel ühe punkti ja mina arvan, et see punkt võiks olla näiteks mingi punkt. No, paneme täiesti suvalise tähe, paneme siia punkti K näiteks, aga siis punkti meil ei ole siin kusagil õnneks.
ja anname X-ile väärtuseks, noh, võtame näiteks 5. Täiesti juhuslikult, midagi targemat teha ei olnud. Võtan 5. Aga miks ma 5 võtan? Siis ma saan miinus 5 liita 5 ja Y tuleb 0. Aha, nii. Otsin üles koordinaatelestikus kolm, nii 3, 4, 5. See punkt on mul selle koha peal siin. Panen tähe ka. Ja nüüd, mis ma siis teen? Noh, viimane samm veel selles ülesandes. On vaja see sirge joonestada, näete, siis kõigepealt panen siit ilusasti ja nüüd teisele poole ka. Ja mida ma teen? Kirjutan juurde selle sirge võrrandi. Alati tuleb siis see ilusust ära teha, see nimi tuleb juurde kirjutada. Selle sirge nimi on Y on miinus X liita 5. Kogu lugu, võime nüüd kergemalt ohata, me oleme selle ülesande ära lahendanud ja kui te oleks seda, nii, punkt 3 on ka tehtud, märgi millusest ära, eksamil niiviisi teeks või oleks teinud, aga noh, teil seda varianti on pole, et seda teha saate, sest see oli enne teie aega. Nii et oleks saanud 10 punkti ja oleks olnud eksam 10 kordselt tehtud. Aga meid ootab eel. Siis veel 2 ülesannet, nii et natuke väike paus ja jätkame nii, et võite vahepeal siis selga sirutada ja vaimu siis valmis seada, sest et nüüd läheb asi ägedamaks. Aga väike paus vahepeal. Võtame nüüd teise ülesande, mis on küll numbriga 1, nii et noh, need numbrid on siin nii nagu on. Need on siis eksami ülesannete numbrid, nii et need on erinevad eksamid ülesanded, et ärge arvake, et kuuendas palatis asjad nii hullud on, et siin meil numeratsioon on siis. Ei, me oskame kõik oma kaasvõitlejad üle lugeda. Aga hakkame pihta, palun lugege nüüd tekst läbi. Jällegi võite video pausile peale panna. Mina nüüd pikalt ootama ei hakka, nii et video oli vahepeal pausi peal. Ja lugesite, hakkame pihta. Kolmnurk jällegi. 2 tippu. 1 tipp on 4 ja miinus 3. Nii et vaatame 2, 3, 4, miinus 3. Selline joonis on teil eksami raamatus kohe olemas, nii et koordinaatelestiku ei pea ise tegema. Märgimise punkti A. Edasi. Punkt B. 8 ja 5. Nii, 2, 4, 6, 8. Peasid nüüd valesti loen ruutesid, jah. See võib ka juhtuda. Punkt B. Ilusasti olemas. Ja nüüd pange tähele. Kolmnurga ühe külje määrab vektor BC. Aga punkt C on meil teadmata. Ja ma panen nüüd siia kirja, näete. Punkt B on meil 8,5. Punktid C me ei tea. No tähistame ta siis. Tema koordinaadid on X ja Y. Küll aga on teada vektor BC ja selle ma kirjutan siia üles. Vektor BC on koordinaatidega siis miinus 10 ja miinus 1. Miinus 10 ja miinus 1. Tuletan meelde, vektori koordinaatid leitakse ju niiviisi, et lõpppunkti koordinaatidest lahutatakse alguspunkti koordinaatid. Ehk siis, kui ma x-ist lahutan 8, x miinus 8, siis ma saan miinus 10. Ja kui ma y-ist lahutan 5, siis ma peaks saama miinus 1. Ehk siit järeldub, mis x on võrdne siis miinus 2. Ja siit järeldub, et y on, no 5 miinus 1 on 4. Nii et siis punkt C, mille me nüüd välja arvutasime, on siis koordinaatidega miinus 2 ja 4. Need on siis punkti koordinaadid. Ja märgime siis, näete, arvutage punktid C koordinaadid. Selle osaliselt me oleme ära teinud. Joonestage see kolmnurk siis koordinaatelestikku, aga kuna nüüd punkt C on teada, miinus 2 ja 4, siis me saame seda siin täitsa edukalt teha. Ja ma joonestan ära selle kolmnurga siis. Nii et näete, eksami töös teete selle joonise hariliku pliiatsiga,
aga need tähed kirjutate pastav liiatsiga juurde. Teksti ei tohi kirjutada hariliku liiatsiga, aga tähed on ju tekst, eks ole. Nüüd see on natuke lollaka koha peal siin. Ma praegu võtan selle natukene siit alla poole. Ta ei näe hästi välja seal. Aga võiks viisakam olla, jah? Noh, nii. ABC kolmnurk on olemas. Nii et see punkt on meil tehtud. Arvutage lõigu pikkus. AB pikkus. Nii, punkt 1 oli siin. Punkt 2. Teate, mina teen niimoodi, et ma teen vektori AB. Teen vektori AB, see tähendab seda, et B koordinaatidest lahutan ära A koordinaadid. 8 lahutan 4 on 4. Ja 5 lahutan ära miinus 3, see on 8. Ja nüüd, vektori pikkus ongi selle lõigu pikkus. Nii et vektori pikkus on ruutjuur. Koordinaatide ruutude summast 4 läheb ruutu ja 8 läheb ka ruutu. 16 ja 64, see peaks andma nüüd 80. Aga 80 on ju, vaadake, ilusat arvude korrutis, on 16 korda 5. No, panen kirja ka, et muidu ilus jutt on jutt, aga pärast ei saa aru, et mis toimub. Võtame ruutjuur 16. See on 4. Ja tuleb 4 korda ruutjuur 5 pikkus ühikud siis, jah? Eks ole, on selle vektori pikkus, aga see on selle lõigu pikkus, nii et näete, lõigu pikkus on meil välja arvutud. Pärast paneme vastusesse ka korralikult. Punkt 3. Koostage sirge AB võrrand. No, see on nüüd täpselt sama lugu, mis oli seal eelmise ülesande juures, aga ma panen selle valemjärje kirja, ega mulle siin kade ei ole, et täna laupäeva õhtu, siis ma võin teile siin niimoodi lahke olla. Nii et x2 miinus x1 ja siis y miinus y1 on, või tõmpid ei ole, vaid lihtsalt siis jagan y2 miinus y1-ga arvud sisse. Punkt A, võtame siis selle punkti A koordinaadid kõigepealt, jah? Nii et siis on x miinus 4 ja x2 miinus x1, 8 miinus 4. No kirjutan kohe ära, et see on 4, eks ole, ei hakka pikalt enam siin tegema. Y miinus Y1, Y lahutada miinus 3, tuleb Y plus 3. Ja Y2 miinus Y1, 5 lahutan ära miinus 3, see on 8. Nii et ega see paistab välja ka, et kui midagi siin kapitaalselt valesti teeme, siis saab nalja labani muidugi. Aga no siis peab uuesti tegema. Nii, 4 korda y plus 3 ja see on 8 korda x miinus 4, selleks võib ka peas korrutada kohe, aga noh, hea küll olgu peale. 4y plus 12 on 8x miinus 32. 4y on siis 8x ja lahutada, vaadake, 12 tuleb üle viia. Ja nüüd see vaba liige läheb seal ilmselt päris suureks, nii et tuleb siis kokku 44 nüüd hetkel, eks ole. Ja kui ma nüüd jagan mõlemad pooled 4-ga, no loomulikult Y, kes on 4, siis Y on 2X lahutada 11. See on nüüd see otsitav sirge, selle otsitav sirge võrrand. Aga sirget ei pea joonestama, vaadake, küsimus on milles? Küsimus on selles, et koostage võrrand. Nüüd vaatame paari asja. Selle sirge tõus on 2. Ja nii ma sodin seda joonistatud, aga ma võtan kohe selle ära ka, et ma ei taha seda alles jätta. Sirge tõus, vaad selle punkte A ja B läbiva sirge tõus. Vaadake, ma teen siia sellise väikese täienduse. Näete, panete tähele, et see lõik, mis on Y-teljega paralleelne, tema pikkus on 2 ruutu ja X-teljega paralleelse lõigu pikkus on 1, 2 jagatud 1-ga on 2, ehk siis, kui siin on nurk alfa, siis tangents alfa on võrdne 2-ga
ja see ongi selle sirge tõus. Ma jätan selle siia isegi alles. Loomulikult eksamitöös seda ei kirjuta, küll aga saab kontrollida, eks ole. Nüüd seda algkoordinaati, miinus 11, me nüüd tõesti kontrollima ei hakka. See sirge peaks minema Y teljest läbi siis seal, kus Y väärtus on miinus 11, aga no meil ei ole seda telge nii pikalt alla tehtud ja ei hakka mina ka tegema. Nii et jääb ära. Ja nüüd punkt number 4. Vaadake, nüüd on öeldud. Koostage, näete, tipud C läbiga ja sirgega AB ristuva sirge võrrand. Mis olukord meil on siis? Meil on see olukord, et meil on üks punkt ja tõus jälle järjekordselt. Aga nüüd te ütlete mulle, aga tõusu ju ei ole. Ega ei olegi. Selle sirge tõus K1 on võrdne kahega, aga me teame seda, et kui kaks sirget S ja T on risti, siis nende sirgete tõusude korrutis on võrdne miinus ühega. Ja nüüd, aga see tähendab siis seda, et kui K1 on 2, siis K2, ehk selle otsitava sirge tõus, on loomulikult miinus 1 kahendik, ehk miinus 0,5. Nii, me teame siis selle punktist C lähtuva sirge tõusu. Ja nüüd, pange tähele, tuleb langev sirge, sellepärast, et tõus on negatiivne. No aga see on ka igati loogiline, sellepärast, et see sirge peab olema ju siis punkt A ja B läbiva sirgega risti. Et igal juhul tuleb siis mingisugune langev sirge. Ja nüüd kasutame missugust valemit. Punkti ja tõusuga määratud sirge. Y miinus Y1 on K korda X miinus X1. Mis saame? Meil on ju punkt C teada. Järelikult paneme kirja. Y lahutada. Mis on punktid C? Y koordinaat. Vaadake siit, näete, paremal pool üleval. Ilusest olemas 4. Nii et lahutame 4 on miinus. Aga selle sirge tõus on miinus 0,5 korda x miinus x1. Aga x1 on nüüd selle punkti C x koordinaat, aga see on ju miinus 2. Ehk siis lahutame miinus 2, mis tähendab tegelikult liidame. Ja mis me saame? Saame. Y on miinus 0,5 x-i. Miinus 0,5 korda 2. No see on miinus 1. Jätame meelde. Ja nüüd me toome ilusasti siis näete selle miinus 4 üle, tuleb plussiga. Miinus 1 liita 4 tuleb pluss 3. See peaks olema nüüd siis selle sirge võrrand. Koostasin võrrandi. Me seda sirget ei ole joonestanud, ega me ei peagi joonestama, aga teate, ma teen selle nalja, et ma joonestan ta siia, et meil oleks visuaalne pilt olemas. See ei ole nüüd küll enam vajalik asja, tegelikult seda eksamitöös teha ei tohi, aga praegu õppimise käigus me võime teha igasugused vigureid, ka sellist ebakorrektset lahendust siis välja pakkuda siin, seda ma julgen teha. Nii, meil on üks punkt olemas, kuulge arvutame siit ära, anname x-ile väärtuseks 0. Kui x-i väärtus on 0, on y-i väärtus 3. Nii et 1, 2, 3, see punkt tuleb siia ja läbi nende kahe punkti nüüd. Ma panen siit, näete, ilusasti siis enam vähem niimoodi. Noh, nii ta tuleb siit kusagilt, jah. Või siis nii. Noh, vaat, ei tea isegi. Kui ta kusagilt siit tuleb, vaat, nii tuleb. Siit läheb läbi ilusasti. Ja noh, siin visuaalselt paistab küll, et on täisnurk, eks ole. Ja nii on. Nii et näete, vabaliige on 3. Ja nüüd, kui ma vaatan ära, kui ma vaatan, palju mul on 2. 4 ja 6. Kui mul x-i väärtus on 6, siis pange tähele, tuleb y-i väärtus 0, aga see punkt on täpselt selle sirge peal. Nii et näete, see on nüüd selline kontrollimoment lihtsalt. Tõesti, see sirge on õigesti tehtud, aga seda sirget eksami tõesti loomulikult, seda võib algul hästi õrnalt teha, hästi õrnalt. Nii et peaaegu ei olegi näha. Ja siis võib selle ka ära kustutada. Me oleme kõik punktid ära teinud. Mis nüüd eksami puhul oleks võib-olla tähtis,
et võiks siis vastuse veel eraldi panna kirja , aga kuna meil on nüüd väga korrektselt kirja pandud , noh , ei jõua ennast ära kiita . aga nii on , et siis näete , punkt üks , punkt kaks , punkt kolm ja punkt neli , meil on ilusasti ära tehtud . vastused on markeeritud . punkt C on küll alla joonimata , selle ma teen ka siin ära veel , näete . et enne kui lõpetate eksamil ülesande lahendamise lõppel , niimoodi lahenduse lõpp on , tuleb siis , te vaatate üle , et kas kõik asjad on ilusti ära tehtud . on küll . nii , siis oli , näete , punkt kolm . punkt kolm on sirge võrrand on siin , noh , seda ka üks ja see natuke segab siin , aga see ei ole praegu tähtis . ja olemegi ära teinud , nii et 10 punkti jälle teenitud ja mis siis ikka , kuulge , läheme nüüd kohe jooksvalt üle ülesande number kolm juurde , ega mina nüüd ei tee garanteeri , et see number kolm on , aga vaatame . ülesanne üks . nii et me oleme , tammume paigal . aga nüüd jällegi mõni minut teile lugemiseks , lugege rahulikult läbi . mina teen ka siin 10 sekundit pausi . ja siis jätkame . nii 10 sekundit läbi ja võime rahulikult jätkata . sirge S , mille võrrand on ? ahhaa , paneme kirja . Y on 2X-i lahutada 4 . nii , selline sirge . läbib X telge punktis A . nüüd paneme tähele , kui sirge läheb X teljest läbi , siis te saate kõik aru sellest , ma väga loodan vähemalt , et sel hetkel on Y koordinaat võrdne nulliga . ma lihtsalt sodin korraks ja tõmban siia suvalise joone . ma võtan kohe ära ka . nii , pange tähele , see punkt siin , selle punkti puhul X koordinaat on palju , kuidagi 4 enam-vähem , jah . aga Y on 0 . see punkt on 4 ja 0 . nii et kui sirge läheb X teljest läbi , on Y koordinaat alati 0 . ja selle jõleduse võtan nüüd siit ära , sest seda ei ole vaja . sirge T on paralleelne sirgega S ja läbib koordinaatide alguspunkti . ahhaa , nii et meil on , näete , tegemist erinevate sirgetega . leidke punkti A koordinaadid , hakkame siis punktiga üks pihta . meil on selline sirge ja meil on öeldud , et see sirge lõikab X telge punktis A . aga me just äsja rääkisime , et sel juhul on Y võrdne nulliga . järelikult 0 on 2X-i lahutada 4 . nüüd rakendades üli või üleloomulikke võimeid , jõuame järelduseni , et X on võrdne 2-ga . ja see punkt A on meil koordinaatidega 2 ja 0 . kui siis nüüd tahab kontrollida , kas see punkt on selle sirge peal , siis paneb ilusasti X-i asemele 2 , 2 × 2 on 4 , 4 – 4 on 0 ja näete , Y koordinaat ongi 0 . nii et tõepoolest on . nüüd punkt A on olemas . sirge T on paralleelne sirgega S . aga vaadake , ma panen siia S tähega ette , märgitakse niimoodi , pannakse S ja koolon , seda loetakse siis nii , et sirge S võrrandiga . Y on 2X-i – 4 . sirge T puhul teame me mida ? me teame , kui on paralleelsed sirged , siis nende tõusud on võrdsed . ahhaa , me teame , et tõus ka on võrdne 2-ga , sellepärast et sellel sirgel S on tõus 2 . ja on paralleelne , näete , selle sirgega , noh , ongi , seda me rääkisime  ja läbib punkti O koordinaatide alguspunkti , vot seda punkti , mis ma ära märgin . nii , punkt O koordinaatidega 0 ja 0 . tõus on 2 . no me võime nüüd teha muidugi hästi naljakalt , aga teeme sellesama valemiga punkti ja tõusuga määratud sirg . Y – Y1 on K×X – X1  ega midagi valesti ei ole , aga see on hästi naljakas lahendus , noh , et seda saab ikka kordades kiiremini . X1 , Y1 on mõlemad nullid , järelikult Y tuleb 2 korda , no K on 2 ju , ja X lahutada 0 , noh , järelikult Y on 2X-i . nii et selle sirge , otsitava sirge võrrand , sirge T on siis Y on 2X-i .
Ahaa. Nii, see punkt on nüüd tõesti tehtud. Nüüd punkt kaks. Märkige teljestikku punktid A ja O. No, see on nagu kaupluse reklaam umbes juba, nii et A ja O. Aga olgu peale. Paneme siis punkt A. Punkt A on 2 ja 0. X on 2, Y on 0. Punkt A. Saab juurde ka märkida, muidu tekib see küsimus, et mida me siin teeme. Et mis asi see on, mis jõnn see on seal. See on punkt, jah, mitte jõnn. Punkt koordinaatega 2 ja 0 ja siin on punkt O. Vot nii, nüüd on märgitud. Joonestage sirged S ja T. Ahaa, selge. Selle sirge S jaoks, noh, arvutame siis, teeme väikese tabeli, võtame siit siis. Üks punkt on olemas meil. X on 2 ja Y on 0. No võtame siis näiteks X-i väärtus palju. Oh, võtame X-i väärtuseks 4 näiteks. Noh, siis läheb asi lõbusaks. 2 korda 4 on 8, 8-st 4 ära on 4. 4 ja 4. 2 ja 4. 2 ja 4. Näete, see punkt on siis seal. Sellel punktil mingit nime ei ole. Nii et Y on 2X-i miinus 4. Nüüd ma joonestan sirge, teen ta rohelise värviga, et paistaks siin nagu eristuks. Eksamitööst seda muidugi niimoodi teha ei saa. Küll aga siin praegu ma saan seda teha lihtsalt sellepärast, et oleks paremini paistaks välja. Ja nii ta on. Kirjutan juurde ka, võt alati nüüd on see asi, et kui te sirge või ükskõik mis asja teete, te kirjutate tema nime juurde sinna. Et aga on mitte oma nime kirjuta. Mõni kirjutab eksamitöös oma nime ka. Et Vassili tegi seda kusagilt sealt. Ei ta kuskalt pärit. Nii, Y on siis mis asi? 2X-i miinus 4. No näete, see sirge on olemas. Y on 2X-i. 0 ja 0. No, võtame siit ühe punkti veel peast. Võtame, et X on 2 ja Y on 4. X on 2, Y on 4. Näete, see punkt on siin. Ja nüüd läbi nende kahe punkti joonestan ka sirge. Vot nii, siit see sirge tuli küll jämeda millegi pärast. Aga vahet ei ole, olgu peale. Y on 2X-i, kirjutan siia alla. Sirged on paigas. Nüüd on asja natuke ägedamaks, vaadake punkt 3. Röövkülikku, O, A, B, C. See tähendab nüüd seda, et me peame hästi olega vaatama. Nimelt, kui on selline asi, no punkt 2, ma ei pannud siin midagi kirja, jah? Punkt 3, kui on O, A, B, C, see tähendab seda, et need punktid lähevad järjest. Et punktist O liigume punkti A, siis punkti B ja punkti C. Vastased juhul ei teki meil lihtsalt siis seda kujundit. Ja nüüd on öeldud, vektor A, C on 1 ja 6. Ahaa, aga meil on nüüd punkt A olemas. Näete, ma panen nüüd kirja siia. A, C on koordinaatidega 1 ja 6. Tore. Edasi. Nii et see on meil olemas. Näete, vektor punkt A on meil olemas. See oli meil ammus olemas 2 ja 0. Ja punkt C, selle me peame nüüd välja arvutama. See on siis koordinaatidega x ja y. Lõpppunkti koordinaatides lahutan ära alguspunkti koordinaatid, see on vektori koordinaatid. X lahutada 2 on 1, y lahutada 0, no panen kirja niimoodi, ja. On võrdne 6-ga. Ja ma saan, et see punkt C on siis koordinaatidega 3 ja 6. Ahaa. Otsin üles, 3 ja 6. Teen teise värviga. Nii, näete. 3, 2, 4 ja 6. See paikneb siin ka selle koha peal. Nii, see on punkt C. Nii et AC on siis, näete, 1 ja 6. See on olemas. Nii, mis on puudu on? Kas on punkt B on olemas? Ei ole, on ju nii. Näete, mul on olemas O, A, aga B on puudu. Aga pange nüüd tähele, kus kohal see B saab olla.
nimelt tegemist on reepkülikuga, siis vektor OA, eks ole, vektor OA ehk see reepküliku üks külg loomulikult on sama vektor, mis vektor C siis CD. Või B tähendab, vabandus, ma nüüd asin tähed sassi. Nii, see on sama, mis siis vektor CP. Vot nii. Ja nüüd, aga kuna OA vektor, näete, kui te vaatate siit, on ju koordinaatidega 2 ja 0, siis et CP vektor on ka 2 ja 0. CP on koordinaatidega 2 ja 0. No nüüd keegi küsib, aga kust ma võtsin selle, et see OA on 2 ja 0? Kuulge, vektor OA viib punkti O, kaks ühikut paremale poole ja üles ja alla ei lähe. Aga siis x-telje suunas on 2 ja y-i suunas 0. Loomulikult võib seda pikalt arvutada. Et kes nüüd hirmsasti tahab arvutada, kellel on selline, noh, see suundumus kohe niimoodi, hirmsasti tahab arvutada, nii kui midagi näeb, hakkab arvutama. Ja? Vaat siis laske käia. Punkt O on siis näete 0 ja 0. Punkt A on 2 ja 0. Noh, ja kui te nüüd lõpust lahutate alguse, 2 miinus 0, 0, 2 muidugi, jah, 2 miinus 0 on 2 ja 0 miinus 0 on 0. No tuli tõesti, nii et tegime ära selle arvutuse ka. Nii et siis järelikult OA B punkt B peab olema kusagil siin. No loomulikult, kus ta on, siis ta on siin, eks ole, näete ise. Aga CB vektor on 2 ja 0. Punktid C me teame. No me teeme nüüd selle arvutuse ka, näitame ära, et see tõesti nii tuleb. Siis punkt C on meil 3 ja 6. Nii. Ja siis vektor CB. No punkti B me ei tea, see on XY. Vaatame, mis siis tuleb. Me saame ju näete, vektor CB. Lõpust lahutame alguse X miinus 3. Peab võrduma kahega. On ju nii. Ja y miinus 6 on 0. Ehk me saame selle punkti B koordinaadid. Ma viin selle miinus 3 üle. See on 5. Edasi. Siin on 6. 5 ja 6. Vaatame, kas ma panin õigesti. 2, 3, 4, 5 on küll. 2, 4, 6. Täiesti olemas. Ja? Nii. Kõik on nüüd korrektselt veel tehtud ka. Arvutatud ka. Tipud on arvutatud. Nii, joonestame reepküliku. No, teeme selle reepküliku ka, teeme selle sinise värviga siis siin seekord. Mul on see värvi valik päris suur. Näete, saab siit teha, saab siit teha, siit ja siit. Reepkülik täitsa olemas. Nii, punkt 3 on ära tehtud ja punkt 4. Arvutage reepküliku pindala. Reepküliku pindala, tuletan teile meelde. Arutame, kuidas. Reepküliku pindala on alus korda kõrgus. Ja? Nüüd reepküliku aluseks võib võtta siis selle lõigu OA. On ju nii, eks ole? Näete, lõik OA. Ja kui ma nüüd tahan kõrgust, siis selle kõrguse ma võtan tipust C. Aga nüüd pange tähele, see kõrgus tuleb sellest kujundist välja poole. Nii et ta ei tule kujundi sisse. No te teate need juhtumid kolmnurgas ka, kus kolmnurga kõrgus on kolmnurgast välja pool. See on siis nürinurkse kolmnurga korral, eks ole. Ja ma tõmban, näete, ilusasti ära selle kõrguse. Ma võin ka tipus B tõmmata, siis on isegi natukene ilusam. Tipus B joonestan selle reepküliku kõrguse. Nii. Näete, selle reepküliku kõrgus on selline lõik siin. Ja see lõik ei ole mitte midagi muud, kui näete 6 ühikut pikk, sest punkti B, y-koordinaat on ju 6. 6 ühikut pikk. Selle reepküliku alus lõik OA on 2. No saate aru, et siis järelikult selle reepküliku pindala on 2 korda 6 on 12 pindala ühikut. Ja ongi kogu lugu. Me oleme ülesande lahendanud, nii et teate kolm kitsa matemaatika ülesannet ei võtnud väga võhmale, aga peab olema siis muidugi piisavalt täpne ja
ja kui siin lasta ennast natuke lõdvaks , siis tulevad toredad sellised arvutusvead , mis viivad loomulikult suurte vigadeni , aga iga viga eksamil tähendab seda , et punktid jäävad saamata . aga ei hakka ma nüüd kellelegi siin hetkel sõnu peale lugema . nii et ma väga loodan , et te saite aru sellest , mis ma rääkisin ja kui ei saanud , siis ega inimkond sellest ka eriti palju midagi ei kaota , sellepärast et pooled inimesed niikuinii maailmas ei saa millestki aru . aga ma soovin teile kena , kena päeva jätku minu poolt nägemiseni ja annab issand päevi . siis kohtume ehk veel . nii et olge siis toredad ja nägemiseni .